poni. Yang kepinah Bandung. Sugomadan nyekale swecane ke Sanghyang Pramuka. Ngaturin ide nakeling sering tunggul irang mandel Parasida nyedah yang takuri dewono. Dikengkel hidape. Tadi mai bener ngatur kan dikengkel hidape. Oleh ngabulan lebih tiang ngalen-ngalen beli Marasida kan tiang nepoken beli ingat tang nake semayone beli. Cang. Bidan cang kan semayo kan ni. Cang kenal saya kenyau kenyai. Pada itu hilang. Turun gelaya bani ngerosan udah gelap anak lebihnya. Disubane kayunin gelah. Dadinyak saja aduh. Bakten bibi kelawanin pasuetan iden akilin seribun gelah. Ini subah sengkau bani bo ngambal prakani dewon. Mapa ni dewa supo mata numur uang tak tertiba. Muri ngantos sang petekan citangkil ken gelah. Dia kelimpang kangen kau nak kengken. Jodohin bibi ulit uni. Yukti kasih bidang tangkil. Ngadok bidang tangkil ring ida nalingsir mungkul kapuri mangdo dolet boleh jauh mando ring ida nalingsir. Semaleho koko didang udoyan odruwe ngarara sekal. Panggil didang cokori dewa kajabo. Uni kerares didang mangdo boleh ngiring cokor dewa salar sama. Minta napi dados cokor dewa ngerago medal. Panggil mau hijau cokori dewa. Dot tadi kayun gelah bakal mau wirasa kelawanin bibi. Sake walau. Giring gelapi, giring terus. Nesubane sangat pelati gelap. Tadi rasa sing ada nyen pawacana di delaki lima. Ngenikin ukodan bibi. Sake wala bibi suka keinget kapinin ke kita. Kapinin ke gaman bibi ni dadi wang dini di pesau. Rasa mon kadi rasa gelap. Mirip banglas ni punya ada penyeruan. Mirip seng sida gelang kali penyuruan koko dan bibi ni. Sekata sebabti bibi ngatur orang ayam di peseraman. Waduh bagus. Sampunan ke cokori dewa pas banget ngajung dari singgian dia. Mawinan presiden dok tidak ngatur orang pangubahnya sapuniki ning cokori dewa. Dan sangkanin ledang dan alise. Ledang cokori dewa kopi aja ring singgian dia. Punika mawinan presiden dok tidak ngatur orang pangubahnya sapuniki ning cokori dewa. Dan sanang punika banget kan. Bibi, ayo sabun nabi. Disubane kayunin gelah. Dadinyak saja aduh. Bakten bibi kelawanin pasuetan iden akilin seribun gelah. Dumada-dumada pedaging hadiah sapuniki. Sabinan ide ledang mapai jajang aja harap kapinin bibi. Ide ledang masih mapai lungsoran. Ni sangat pengide gelah. Bang presiden yang sananin aja ane kapai lap dikenah bibi ni. Nuren bang presiden masih bibi ngelima kan harap kapinin timpal bibi ni dijaga. Tuh ni sangat pelati gelah. Ide punika tan satang cokor dewa sumani. Yang dia munika paicani dan ailingsir. Dumada-dumada presiden untuk titiang Jepang ring mana pacang limba kang titiang ring penyeru-penyeruan ruwe mangga sampun pun mangga unik tapi jebule nas jangan ida ailingsir. Penyeru-penyeruan ruwe mangga bulu talan dan satang sumani. Bang kendo sebaide kena bibi. Sake walau ni jangan kayun gelah bakal marengin pejalan bibi ni kembang ke taman ngale sambil lang gelang melalui. Cokor dewa pacang sarang Bener. sampunan yo yen ing sarang sira rada sampe kena alingsir. Bang yang jadi dia ngarana sekar malih ketik kadang. Bibi. Pun api. Kemudian dari bibi buka kendo. Tidur di peseraman kan dulu ada uang jeruk. Ngapis ikon gelang. Jepang labakan marengin pejalan bibi. Yen ing sapunika malih jebos mandan duko jan alingsir. Sampun api yen ing tangkil dumur ring alingsir lungsur mepamit mangga indung ning sampun api.
saja masih bibi. Bangsa nyenide paling ngerarapi kodang. Yen gitu paling luas saja terus tangkel lu dengeran. Tapi buang. Sederenge di tiang pacang mata liget. Nang nenten di tiang kencang luwih bawani. Aksien sebab ngadang dewa sengaja. Semak bakten ni dewa na terima ibu. Ne ibu lituni subok ngintep pejalani dewa ni. Kengken bakten ni dewa ni kapan yang ibu? Apa kenulos bakten ni dewa ni apa sangkaning saking kelas itu nyen kayu ni. Kados ibu sampun saking menten dikiring. Aksama yang pisan di tiang. Kados ten mahu di tiang ring sepeng rauh. Sama yang di tiang. Jeneng ayu dewa. Di tiang. Sangat pangideh ibu kapeni dewa. Karena kanang yang dia mau nenek keberatnya nani dewa ne kedua kali dewa ne. Subhanal ban ibu. Kewalele ngang rago nening. Sapun api. Amun apa jadua gi dewa ne. Amun apa wikane dewa ne nu masih kuangan nih. Wene yang tadi bani dewa wicaksana dua. Jo angon kapening dewa ne dogen. Yang tadi bani bungi deh. Lima kang kapening nyamo brayo neneng. Pangado tulat duot lo. Wene pengantungan ulun angon ibune tuah dewa ne. Yang tadi bani dewa ne deh. Sapun apa? Taki ning siwako. Puna widyo. Wis saya ruang puluh kena yusone. Nabi muas tekenten ibu. Dadas di tiang enten. Ini suba sengkau ban ibu ngambal trakani dewa. Mapani dewa suba madan umur uang tak setiba. Kalipoten deneng sato timirone. Wena disubani dewa umur uang tak setiba ini. Sapunang rasa sengkau ban ibu ngambal dewe idewone. Wena subo patut idewa naki-nakian dewe. Nyenawang ben pidan ada dewa anak ibu ne. Bangseng yang ibu cuma kau pet kapeneng nyamu prayone. Yen dadi pan ibu pang idewa dari tetuladan itu di bumi. Kelintang semua pisan yang nampenin sapun api pawecanan ini. Kesidang-sidangan yang pacang mau usap. Numadak presiden di yang pacang mawaria. Tapi duduk itu sekian. Suk semua ibu nampinin. Pemakasnya ibu jemak. Mejani nyanyian suk serahin gelang utang gelang. Megelan ang lekadang dogen. Pemakasnya nyai. Sekata serakino ngirengang putran gelang. Apa nih ada si dewek nyenet. Nyenet rara lakar ngaturang parang. Tapi ragu beli. Dan sana coba dewa semaninya di Kabupaten dia. Numadak presiden lebih jangan orang Kabupaten. Dia kan kayak cokori dia. Pemekas kali mang. Wentene di dia. Kedeson takut rezeki dia. Man kayak di dewa lakan. Sane mang. Di yang pacang mepami. Ayatku dia ane duen. Di yang pacang becicing. Sambil langkitnya alat rasakan. Nah, sing nyenado bawa si ibu lakar ngoren di dewa ngale sekar. Tadi ingat di dewa kapen gaginan. Nah, yang subok itu lautang di dewa menjalan persengalan tengah. Nyai penyeruan tirengang ras langkah di Jawa Remu. Yang pacang iring yang suk semua gelang. Yang lepas terus punya.
Angkat bibi yang almarhum kape du kodan yen sing keto sedang sebangsa kelah kape du diana di Sampun api yang pesiram. saja sedang melaut. Oh iya bos, sampun pada bersih kadung di tiang meneh ados. Gini dalan dalan. Gini, yang saya jada dua supenawa gelah tu aratain apa pin lakar ngelelana ngumbar desa hadir rasa modal kerja bepuri ngelalinan parjana putan kalau keren di Jetawang apa nama dan panegara pasir putih jadi segini pengandikan ide Ian Pradesh sing sida pendidewa manguhin kacunduk panegara pasir putih lumada sweca widine sakitnya nekat malu itu di Telaga Biru mapan itu ada melingit pinaka hari najine punika pinaka biang pun di dewa masih itu dewa matur dumada ledang ide mice yang pengandika rumah sat pejalan di sandang sida lakartut dewa makin tak kena margi ini mereka kene gelah paling dampengannya cai biasa aja ini udah orang dajana kalau takon di tiang jangan dijo di lebu Ini sekiwanten sampun yang surut-surut yang iya metakon iyan prade cai milu pin metakon deke iya hilang cai pin ngantos sang makelu jadi dilihat orang miring lami Cekan jajanto sang rien. biasa sing patut medar sana ngerawas nih halus anak lu tuh demen nih halus-halus lembut-lembut pertawaan bangras gitu sing melayu yo jona istri tendados munga-munga menang bangayang yang jeng menehen gitu apa dah alengan nake penekin orang yang ancuk ampun melayu kemudian anaknya penekin jerone menang badan bangayang tiang mongkot punyan kayu nih jak udah
sareng kalih nika. Aduh. Nggih. Ampun atuh. Ampun jodoh yang boleh metakin. Pada sinan bajang tua lah nika. Sing kena penledakan yen entang muane halus cek pastikeun nak bajang. Oh yen kenten kantun teng muane nak bajang. Yen mepipilan muane ngaku ya bajang tegugu betul. Oh yen ampun melepitan nak tua. Men yen done melepitan don tua nika. Ini gini gelah aja menakon kijal aku meme aleme. Gileng. Paling mana? Ipun ampun napi nuwenang penaraan iki ngaukuhangen wadah bunga lan niki ampun melehet. Yen kini aja sedang melah. Nah jadi ini angon serana sarwang uliang penarake. Yana nampilan metakon menawi jerone maderbe penarake puniki. Inge wenten angen dalarang mungkin. Sing suba iya ning lah. Inge Sira pesengane menawi nguwikaning sanejen pemarking musik Telaga Biru di atas pasir putih. Sing pernah kita? patut. Saya penawang gelas sing pati juari itu. Yen metalang gamblung nguper anak lu apa ben lakar metakon. Cek kaden jang sepenge. Ben penarak lah metakon. Nggih. Cokori dewa daging waliang penaraan iki. Terus yang kan pelayan dina ya balik. Balik kadang lagi ngancuk nika. Barang kemo gelah mejalan maluan. Saya durian. Yanan gelah metakon maluan di subane pada kenal. Saya lantas. Nah, Mik. Nak cicang uduk cicang daging uliang. oh aja bareng-bareng. Saya nuduk saya penyuang kualek lah kurang malu. Dalam cicang cokori dewa. Bah. Merago agung rades muliang penarak sapuniki kampun breng-breng. Aku nyana yang ngaco namanya main dah. Met. Har. Wih. Har. Wih. Saya dekat ini mudian. Kan ngiring gelap. Hah? Bangcan cicang terus pelai binong. Dan sampun cicang maksud penaraan ini kita jaga nipun ale. Sing itu gelang muliang itu bos bareng-bareng berjalan main jak mujid kan. Hah? Sanengken mi nika. Pekaruan mupo maku mi. Mau pemaku. Pasti nak bajang lah nih. Tapi nak bajang. Biasa nak tua-tua nika nak odah-odah. Dadong-dadong wau patut nangen kencan. Biasa nak odah-odah. Nggih, makaman selam makan jelek langah kencan. Dijado uno. Nah odah-odah dadong-dadong apa kajrik kene. Nangi wasin dong. Kajrik tipis langah misi yasan kemang-kemang. Misi kelengkam nih aku Banyumas. Iyan dadong-dadong apa kene sejak dadong-dadong genit. Dijado uno pasti nak bajang nih. Pone pun nak bajang. Ya nak bajang. Wenang selendang niko becekan silorang. Mareng ide olas ngasap masuake silih sing tadi. Jadi silorang. Kulo aja nih angkat anggelah. Nak moal niko. Balik jebos. Teko harus ngelang selendang niki. Wah, rago ngamaling selendang yang bener bepas yang kelangan jemuan kan senang hari. Sekala saya dari saksi gelah nuduk didu. Ngapi nuduk nak jemuh niko. Sing ada ketu pasti beden jemu ampuang kenangin menek laku gelah nuduk. Itu ada unuk jemuh beden menek niko. Menek Sapu niki yang tu. Yang repot tango yang nenten waliang niki. Jagat pasir putih tanuning.
Dekado pemargi. Ien repotine. Masih bogolan apa? Inge, bogolan dulu seres. Becekang jagung tongang niki ujang makso ko kentan. Mang noten lantut pemargi. Ien gelah ngabes lenang ne. Repotine gelah bogolan. Pasir putih panegarane sentawang. Inge, Iaji pun gelah sentawang. patut. Ien nintungan. Selamat perjalanan. Inge. Dekat di puri sing kuas lenang ini. Enten kirangan sapuniki ra orang puri. Kuas tu gelah. Nan dumadak suweco widi dekat di puri. Suweco nak lingsir ngangon gelah putra sing kuas lenang kene. Patut jagung tongang niko. Nang ujang narik layang niko. Dia ngale gawe barang luwung-luwung Dan kayong to kali dulu tongang niko. tungan. Ngen iki jagung tongang dijang. Tungan. Kalau jebos teko aris ning lang penarake niki. Wah, ragonya mah penaraknya ya. Penaraknya nak bok misi pipis kan kana Ben mari. gitu. Jangan nong bodak. Sing misi pes yang ngaku misi pes. Jangan Patut. bae dulu sing Ngen mana jagung tongang Tungan. dijang tentu makto kok kentan. Man, duduk barang-barang jelek. Ah. Tepung kayu nang jagung tongang. Kemudian duduk ah. Ke dalam. Dalam. Biasane kene. Ien ada nang abos lenang kene apa ben polemik. Gelapan nih Mas Tikang nak bajang lah. Ien ada je penara, cerik, tu bujune weh. Biasane nak dadong-dadong apa. Nge. Lacuran titiang yo penara bereng-beng kenyang titiang. Kadung yo dadong-dadong lang penara niki kalajak yang ngelocok. Weh. Jelas Bu. Wani rasa sakit benar nih boy. Ngale tongo sing bisa ngeleket di tengah jalan nih ngoyo. Masa coblok jelema bundar kene bungkat jelek kopok. Jelema wani ngapa kene nih? Keliat sakit ke sebang ya. Pipi nomplok nak itu. Ye. Boten bisa ngale tongo. Pedalam pi. Dalam Sinang suba sakit bang yang pun bang sakit. Pipi sing dadi membeki gitu pi. Mau kajian kenapa kene? Jete belodoro. Sakit. Pipi. Pedalam nak itu pi. Dalam Man, suba kalau gitu sinang suba sakit bang yang. Apaan pipi peleh kadang. Apa nyeseng pipi jelapang. Pasti ke semua pipi peleh. Apaan pipi nomplok nak itu. ayo congor dewa sapa napi? Dia jadi kini. Nak muan. Yang pedih lantas kalau dia ini. Dia jadi suakang dewek pipi ini dia peleh kena itu. Yang ini pelek ini tuh Benar. turun yang Kemudian mensing bangun pi. itu jadi yang lagi bos nak mani pun bedak lagi bos tuh. Kamu pergi dia peleh. Jeruk. Pelek saja yang nomplok ragone marah. Kemudian mana ragone sing bisa ngalit dongos. Ragane taniwang, tiang pelih. Yang dia pelek nge. Ampun yang nasi wang, tiang merasa kenipan tiangan pelih. Sentengan margane tiang oyong, tiang ne pelih. Lang nak ngalit dongos. Nomor 2 tiang ingat ne madan tatua masih. Jero sat make tiang sat make jerone. Yang kayun rago sapunika pecah. Tiang dadi manusia tiang nawang paras-paras sarbenanya sedulung sebayan take. Sing nyanang ide pelih. Pangnya luwung. Puniki andeng Pangin nepok. Diketok. Kenyai pun agak
Ide belik bangin aku. Amat dia anu ning ale gae nih. Pada enak saja melang-melang anak. Yang gadis. Kenapa? Ya, dong isi, dong isi. Ampun dong isi. Kengken niki. Jujur anak melang. Hah? Kawanan yang nomplok ragone pensat yang lain. Sobat yang benten nak bener mau. Jerone niki wenten anak ngubar. Inge jero. Yang takut Neng ngubarnya namanya pinalu. ingin anak wani. Hei, depan tiang ilo neng rakor aku. Tiang pramu belok ke ragone. Pokoknya ampunan kewa, swear. Ampunan am daging keskan. Pokoknya tiang pramu belok, tiang bani di sanar beguleng. Sanar geledek nyanseng tiang nulungin ragone. Yakin iki ra. Bani di jalan aku udah bakar wah. Aduh, nampun duri. Hei, gua lagi gak tenang. Tiang nulungin ragone. Yakin nya nulungin dia. Bani nepok nah. Niki sampun jero. Uber anak tumor jejak. Yang takut iki nulungin tiang iki. Dekewa, pokoknya tiang nulungin ragone. Ingat tak? Nginep kok. Pados hati dan nulungin tiang. Hei! Percuma ragone muanino ngubar anak lo. Yang sajawanen jelebone dilawan ke kenake. Jero purun. Ulen pidanan, aku dang tenas pinang supama. Pados kenkan. Melawan iki bani aku sing. Hah? Langsung nih. Sumong dia mamu. Kengken saja mentok bakal nentokkan kewisesan. Apa artin kewisesan? Kewisesan punika artine kesaktian. Bakal nyentok kesaktian. Hei! Iyan ibu begitu pun anti anak. Tunyel iboena. Pados kenkan. Yan sen punjala dongnya pun. Pesuang jani kedidan bone. Nah, jangan Nah. kerasan. Mungkuh makin Jero, sampun api jero puniki. Jero. rasanin menkengkeh mangaleh petulung saya moni amun tu sitang yo subuh pungka kaleng kene ragu luh aluh yang mungkata Yang munasibah. Iwaya yang bau sampun aja nih kebangetan. Sampun apian mah. Andung jejak yang keliwat. Sane makin yang mabalik nunas tulung rek ragone. Kedalem manido nyelepeten di tengah jalane. Kayen ragone mangunan. wah jani mai maswakong ide tulung yang subuhnya maswakong ide tulung kal tulungin Ini bangunan jebol. singgo kal mucing enak ide tulung nah jani tuli Sakti kesane. wah no. Dadas kenyak bangun. Kengke niki, adi dilah mau plekas. Kengke ragone niki. Senya nulungin tiang. Sengidang Sengidang bangunan. sengidang mangunan Adi sing pepelajane nungka iso mungka panggen bangunan sing bangunan
ngidang. Menemakin sampun apa? Nah, lanoi. Dia bisa mencandok itu pernah. Daragone nen kedek, daragone nen demen. Ya diaston nani kok kekak, ya diaston nani kok mati. Yang sing sebab, yang tadi nani kok mati, yang kan melapor. Ragone kan bobolan. Itu di tengah kerangkanya pesuang kesaktiannya nak. Nen malu dorago kewo. Terus langsung munculnya apa dalam pedek. Koyo pelajaran jabi sumka tangge. Ini kudia nih. Yang nak ngajak timpal. Pengen ngajak kita. Yang Kemudian timbal. yang tukang pungkatang nih timpal dia tukang bangunan. Oh pangseng didian ngalih kae mungkatang didian bangunan didian. Sing sepanan ning ngalenan pulang sesantun. Oh, dadene ini kesaktiannya membagi gitu. Benar. Timbal raga dika bisa manggung. Oh jani mai maswako ngideh pulung. Nggih. Yen banyak rago mai maswako ngideh pulung bang apa ngideh pulung urip. Bin binjun. Tulung urip bangunan tuh ngidang. Pemenyan sing tulungin bang murid kenceng nang bangun. Sakti nika sakti. Oh mai ngideh pulung. Di sini saja kok ngomongnya nak. Dia udah kan sebuah sakti yang membuat timpang. Mantap aja penjaki nak niko ngidang bangunannya. Pedalam nak Makin sampun api niko cokori dewa nak. Bibi ini tuh dia nggak dikit tuh kadang bibi nongkrong nak ketemu asuni dia ngelah urip rasanya Kan kayak Ning ngideh tulung kan mama juga kok sing ngalah rebut buyung nah. jeruk. Gaya kan. Maro sakti jetnya orang ngajak ngomong. Angkat rago sing milu sakti. Yang milu sakti kecot bol banyak melot-lot aja. Am kan. Ngomong istri pasti di diantar kangian iki mendakon. dikit Kaya kan. Ya nak sakti mulan ketan milih-milih. Cokor dewa mereka gelah sakanin cokori dewa itu nyak nulungin yang kekang yang mereka naik gelah sing diwaris aduh dan juari kan kelesan kekang naik seru di tiang jejak dikit yang kita nyak sebuah gelah mereka pedalam gelah bibi iya kiwalam tongos gelah sampunang semenir di tiang jadi mereka nanti rasa bani gelah aduh kurang ados nentan manis Raya gen. Marana jegek kemun moken maronya peglipag kan. Abang istri durosan tuh. nah Ini sana, tanda sapa nikah. nawagang dia kadi baos timpang ragone saliwa punika jaki jerone sakti jaki ragone sakti jaki yen sapunika demen manaki tiyang kewanten mangne sumekan andhep tiyang inayang membaos Terus kan inayang membaos mangne sumekan andhep tiyang Wah, nek sing mbok ngerti. Asal nak kolok sing bisa ngomongin. nak kolok iki Kolok sing bisa ngomongin. Masa kone bagus nih kolok. Kaya karuan kolok milih bagus ya pada. Kok kadang tepelo kan kolok Yang udah bagus nih kolok. Abang istri. pedalam Yang yang di dia. yang dia muda bagus kok ban masa kolok Yang yukti teh nani ko kolok. Cokor dewot dan sama nuning membawa sarang nak kolok. gelas sing bisa sing terus cakep Ya mau dua. bibi bisa Ini dia nggak sering ngobrol nih. jadi gitu longan bibi Yang nyala yang ngomong yang di tiang
nih.